mi anticipe respondu al unu demando kiun mi ofte ricevas kiam mi prelegas pri plej diversaj temoj. Regule estas minimume unu persono kiu deziras scii ĉu mi estas specialisto de la temo, kaj ĉar mi prelegas pri tiom da diversaj temoj, mi ne havas dek diversajn profesiojn, sed pri astronomio do mi jes faris plurajn studojn en la universitato, kaj la unuaj estis pri matematiko, kaj en tiu kadro mi jes tamen sekvis 4 universitatajn kursojn pri astronomio, do mi havis iomete da kompetenco en tio. Sed sen pli, mi tute ne laboras en tiu campo, ĉefe temas do pri pasio kaj jam de pli juna aĝo ol la universitato, fakte. Do, pri la lunoj de Jupitero, ni rigardu ilin kun prezento kiu estas bazita sur diversaj bildoj, skemoj kaj tiel plu, kaj parto de ili estis jam kolektitaj de Lars Sözer, do pro tio li aperas tute sube de mia ekrano, ĉar mi unue uzis bildojn de li, sed kelkutime mi aldonis multaj aliaj, poste ankaŭ forprenis aparton de Jupitero por gardi nur la lunojn kaj tiel plu. Kaj poste, kion mi devas fari por daŭrigi? Jes, tiel. Do, la unua demando estas kiom da lunoj havas Jupitero, kaj tio estas tre malfacile por respondi. Do 72 estas konfirmitaj. Tio estas la bazo, sed 7 estas konfirmendaj, aŭ tio estis la situacio ĝis la fino de la somero, ĉar la 25 de septembro ĉiujare oni ankoraŭ anoncis la malkovron de 45 pliajn lunojn de Jupitero. Do, ja estas pli ol sufiĉeda. Sed do ni malkovru la 72 konfirmitajn, komencante de la plej foraj. Do ni startas for de Jupitero kaj iras al ĝi. Kaj unue ni trovas la grupon de Pasifao, kiu entenas 15 lunojn. Tio do tuj povas trankviligi vin, ni ne rigardos 72 unuope, ni rigardos multajn de ili en grupoj. Kaj se vi rigardas sur la skemo, vi povas trovi 11 ĉi tie lunoj indikitaj, kial ĉar tiuj skemoj estis realigitaj antaŭ la malkovro de la plej novaj el tiuj grupoj. Pro tio la diferenco. Tiu ĉi estas do la grupo de Pasifao, ĉi tie vi vidas Pasifao, kaj jam ĉi tie sube vi vidas la diametron de 20 kilometroj, do Pasifao havas diametron de 60 kilometrojn ĉirkaŭe, kaj estas tuta grupo de aliaj lunoj kiu troviĝas en la sama regiono. Kion ni trovas poste? Oni trovas ĉi tie tiuj ciferoj, 22, 3, 4, 25, kaj do vi vidas ke tiuj lunoj troviĝas je distanco 24 de Jupitero. 24 kio? Ne 24 metroj, ne kilometroj, eĉ ne 24,000 kilometroj, sed 24 milionoj da kilometroj. Imagu, tiuj lunoj turnas ĉirkaŭ Jupitero, sed je ege granda distanco. Tio signifas ke ili havas orbiton kiu longas pli ol 150 milionoj da kilometroj, ili vojaĝas multe pli ol ni rajtas en tiu ĉi periodo. Poste vi ankaŭ vidas ĉi tie la gradoj, kaj do estas pli malpli 150 gradoj. Do, se iliaj orbitoj estus horizontalaj, tio signifus ke ili kongruus kun la ekvatoro de Jupitero, sed ĉi tie oni vidas ke estas granda deklivo de 30 gradoj, kaj kial oni diras 150 anstataŭ diris minus 30 ekzemple, do tio signifas fakte ke ili turnas en la kontraŭa direkto. Anstataŭ turni en la sama direkto kiel Jupitero, ili turnas male. Kaj tio estas tute nenormala, ĉar normale lunoj naskiĝas kune kun la planedo,
en iu disco de materio kiu turnas sur si mem, kaj do tiel ili compreneble turnas en la ebenaĵo de la ekvatoro kaj en la ĝusta direkto. La facto ĉi tie ke ili ne estas laŭ la ekvatoro kaj ĉefe ke ili turnas inverse klare montras ke tiuj origine ne estis lunoj de Jupitero, sed tiuj estis asteroidoj kiuj estis kaptitaj de la gravito de Jupitero. Do, vi scias ke estas tuta zono de asteroidoj inter la orbito de Marso kaj tiu de Jupitero, kaj pluraj de ili ankaŭ estas iom pli proksime de la orbito de Jupitero, tiel ke Jupitero per sia grandega gravito kapablas kapti ilin. Kion ni ankaŭ povas konstati, kiam oni analizas la lumon kiun ni ricevas de ili, estas kiagrade ili estas similaj. Kaj efektive plejparto de ili apartenas al la sama tipo de asteroidoj, la tiel nomata tipo C, kiu estas grizaj asteroidoj, sed tamen en tiu grupo ni havas qui estas mia indikilo jes ĉi tie, Caliro, Megaklito kaj Sinopo, kiu estas iomete pli ruĝecaj, same kiel la asteroidoj de tipo D. Sed do, se ne estus tiu diferenco, la facto ke estas tiom da lunoj kiu havas similajn orbitojn, kiu troviĝas je simila distanco de Jupitero, kiu havas similan deklivon rilate al la ekvatoro, indicus klare ke temus pri unu kaptita asteroido, kiu estis dispecigita pro tajdo efikoj aŭ pro kolizio inter asteroidoj kaj tel plu, kaj ke tiu estus unu parenca. La facto che kelkaj havas iomete alian koloron, alian tipon, indicas ke verŝajne tamen estas 2-3 asteroidoj, eble kvar, kiuj estis kaptitaj tiel. Same Sinopo, ĉi tie vi vidas ke ĝi estas jam sufiĉe granda, do ĝi ankaŭ povus fakte esti alia asteroido kaj ne vere membro de tiu grupo de Pasifao. Do, rigante, ni malkovru ankaŭ kiu estas Pasifaa, kiu donis sian nomon al tiu luno de Pasifao. Pasifaa estis reĝino de Kreto kaj edzo de Minos, kaj do ŝi iĝis ankaŭ la patrino de la Minotaŭro, laŭ la greka mitologio. Kaj kial ŝia nomo estas donita tie? Jupitero ĉe la grekoj estas Zeŭso, kaj la lunoj ricevis nomojn de amatinojn de Zeŭso aŭ aliaj parencoj de Zeŭso. Kaj do ankaŭ ŝi estis unu el tiuj amatinoj. Jen Sinopo, pri kiu ni ĵus vidis ke ĝi povas esti ne tute membro de la grupo de Pasifao, kaj eble ankaŭ vi volas ne nur vidi grafikojn, sed ankaŭ bildojn de la luno, do jen ekzemple bildo de Sinopo. Jes, ni ĵus vidis ke estas sufiĉe malgrandaj lunoj, tiu ĉi havas diametron de nur 30 kilometrojn, ili troviĝas je distanco de ni, kiu estas minimume 600 milionoj da kilometroj, do oni ne povas tiom facile bone foti ilin, kaj tiaj bildoj estas la plej bonaj, kiu ni havas de tiuj malgrandaj lunoj. La sekva grupo estas la grupo de Karmeo, en kiu estas 20 lunoj. Do vi vidas, rapide trarigardas la 72, ĉu ne? Ĉifoje vi vidas ke la grupo estas des pli grupita, tre multaj estas tute kune. La angulo kun la ekvatoro de Jupitero estas jam malpli granda, 65 gradoj aŭ minus 15 gradoj. Sed dore tiu retrograda kontraŭ direkta orbitado, ili troviĝas preskaŭ sama distanco inter 23 kaj 24 milionoj da kilometroj.
ili ĉiuj estas ruĝecaj, kiel la Do-tipo de asteroidoj, kaj nur kaliko ĉi tie estas iomete pli ruĝa ankoraŭ ol la aliaj. Do vere tre similaj, tre proksimaj, ĉi tiuj tutcerte estas unu korpo kun pecoj kiu estis dispecigitaj pro kolizioj aŭ tajdo kaj tiel plu. Yes, intertempe ne forgesu rigardi la grandeco, ĉi tie estas 5 kilometroj, do la diametro de Karmeo estas 46 kilometroj. Ŝajnas pli granda ol Pasifao antaŭe, sed ne estas malpli granda luno ol Pasifao. Kiu alia? Ja, poste ni jam dorigas la grupo de Ananko, kaj ĉi tie denove vi vidas tre grupitaj lunoj, sed fakte sur tiu ĉi skemon ni havas nur la ĉefaj membroj de la grupo. Se ni rigardas la kompletan, ni havas ĉi tie la koro de la grupo, sed kelkaj troviĝas iom pli sube laŭ deklivo, aliaj pli supre, dum tiu ĉi Euridomo kaj la aliaj fakte ni vidis ĉe la grupo de Pasifao, ili troviĝas iomete inter la du grupoj. Do ĉi tie denove ŝajne ĉefe unu luno kaj pecetoj pro tajdo aŭ kolizioj. La ĉefa Ananko havas diametron de 28 kilometroj. Ili ĉiuj estas ruĝecaj, sed ĉifoje de la tipo Po de asteroidoj. Jen la plej bona bildo kiu ni havas de Ananko. Do ne estas tiu punkto, estas tiu ĉe la flava sago. Do vere malgrandaj objektoj, tre for malbone videblaj, tamen ni sukcesas malkovri ilin je tiu distanco. Kaj unu bildo de Ananka. Mi ne bone trovis la rilaton kun Zeŭso, des pli ke Ananka aŭ Ananke estas baze pli malnova dio ol Zeŭso. Ŝi estis la edzino de Kronos, ŝi naskiĝis la kaoso, estas la dieco kiu kongruas kun la fato aŭ la destino ĉe la grekoj. Ni dorigas kaj ni vidas ĉi tie komunan foton de la tri grupoj, do Pasifao en la ruĝa ĉi tie, Karmeo en la verda kaj Ananko ĉi tie en flava koloro. Vi vidas ke ili estas eĉ iom similaj en distancoj al Jupitero kaj en inklinacio. Tamen do vidis ke la grupo de Ananko estas je 21 miliono da kilometroj, ni jam iomete pli proksimiĝis. Poste venas kelkaj soluloj. Ni havas unue Valetudo, kies orbiton ni vidas ĉi tie. Se vi vidas la ruĝaj orbitoj, tiuj estas la tri grupoj kiuj ni vidis antaŭe, kaj vi vidas ke Valetudo promenas en la samaj distancoj kiel la aliaj, tamen Valetudo promenas en la ĝusta direkto. Do tie for de Jupitero, kun tamen iom forta inklinacio rilate al la ekvatoro. Tio signifas ke ĝi ankaŭ estas verŝajne kaptita asteroido, sed do ĝi tamen promenas en la ĝusta direkto. Kaj ĉar ĝi estas tiom proksime de multaj orbitoj de la antaŭaj lunoj, la risko de kolizio kun unu el tiuj direktaj estas tute neglektebla, kaj do povas esti iam ke ni havos pli da lunoj, ĉar ili ankaŭ pro tia kolizio dispeciĝos. Kaj jes, Valetudo havas diametron nur de 1 kilometro. Do por trovi ĝin estis tutcerte ne tiom evidente, ĉu ne?
La sekva kiun ni povas vidi estas Karpo, do denove ĉe tie en verda vi vidas la orbiton de Valetudo, kompare kun la ruĝaj, kiuj estas la tre multaj kiun ni vidis antaŭe, kaj Karpo estas denove unu sola luno kiu sekvas tiun helblua orbito, kiu ankaŭ parte krucas tiuj ruĝecaj orbitoj tie. Kaj Karpo havas tamen diametron de 3 kilometroj, kaj do denove ĝi moviĝas en la ĝusta direkto. Jen la diino Karpo Karpa, kiu estas unu el la tiel nomataj horoj. Ĝi estas ligita al la aŭtuno kaj ĝi estas aŭ ŝi estas ĉefe la gardisto de la fruktoj, kaj tiun kiun vi preĝu por havi bonajn fruktojn. La posta grupo estas la grupo de Himalio, kaj ĉifoje ni havas 7 lunojn, denove kiam la skemo estis kreita, estis nur 4 konataj. Ili denove havas similajn inclinacion, mi neniam certas pri la ĝusta vorto, saman angulon rilate al ekvatoro de Jupitero, sed ĉifoje plus 27-28, do tio denove indikas ke ili promenas en la ĝusta direkto tiu grupo. Vi vidas ke ili estas proksimaj, ke la distanco al Jupitero estas 11 ĝis 12 milionoj da kilometroj, kaj do denove tio ĉi verŝajne estas unu corpo kiu estis disigita en pli malgrandaj. Himalio, vidu la grandecon ĉe tie bazan de 20 kilometrojn sube. Himalio jam estas pli granda luno kun diametro de 140 kilometroj. Kaj ĉiuj tiuj lunoj estas grizaj tipo C de asteroidoj, do verŝajne unu sama familio. Ni havas jam pli bonan foton de ĝi. Ĉe tie vi vidas, estas ĉe la flava sago, kaj eblas tion pligrandigi, kan tiam havis tamen kelkaj bilderoj por povi pli bone taksi ĝin. Do mi ĵus diris ke ĝi havas grandecon de 140 kilometroj, fakte tio estas la longeco, ĉar tio vere estas kiel terpomo, tute ne sfera objekto. Sed estas malfacile taksi ekzakte kiom ĝi grandas, do estas aliaj taksadoj kiuj parolas pri 170 aŭ eĉ ĝis 250 kilometroj da longeco. Kaj do ja estas malofte ke lunoj kiuj tamen havas tiun grandecon ne estas pli bone bildigitaj ol tio, sed do neniam sukcesis esti sufiĉe proksime aŭ havi sufiĉe fortan teleskopon por fari pli bonajn bildojn ol tio. La sekva estas do Temisto. Ĉe tie ankaŭ vi havas animacion kun 2 bildoj, kaj tio montras kiel oni malkovras tiaj lunoj kaj tiel plu. La sistemo estas tutsimple ke la steloj havas fiksan poziciojn unu rilate al la aliaj, dum la planedoj kaj lunoj moviĝas rilate al la steloj. Kaj do kiam en 2 fotoj de la sama parto de ĉielo kun iomete da tempo inter ili oni vidas ke iu punkto ne restas en sama loko, oni scias ke tio estas aŭ planedo, aŭ luno, aŭ kometo, io tia objekto aŭ asteroido, unu el tiaj objektoj de nia suna sistemo, ĝenerale dirite. Do ĉi tio estas la sekva luno, Temisto. Ĝi havas diametron de 8 kilometroj, denove tre malmulte, ĉu ne? Kaj ĝi promenas je distanco de 7 kaj duono aŭ 7,4 milionoj da kilometroj de Jupitero. Tio ĉi estis Nereido, kiu donis filon al Jupitero, kaj tiu filo estas la Danubo. Jen kie Temisto promenas, estas tiu flava orbito, do klare iomete pli interne ol la blua grupo, ke estis la grupo de Himalio, kaj nun
ni baldaŭ venos al tiuj purpuraj orbitoj, kiuj estas la ĉefaj lunoj de Jupitero. Ili estas multe pli interesaj ol tiuj, kiuj ni vidis ĝis nun, kaj do ĉefe pri ili temos dum tiu ĉi prezento. Ancora pri la orbitoj, jen la diverseco de anguloj compare kun la orbito de Jupitero. Ĉi tie en la centro la blanca estas Jupitero. La purpuraj linioj o violaj linioj ĉi tie estas la orbitoj de la ĉefaj lunoj, la tiel nomataj galileaj lunoj. Vi trovas poste flave tiu de Temisto, kiun ni ĵus vidis, malhelblue la grupo de Malio, helblue Carpo, verde Valetudo, kaj ruĝe la tri eksteraj grupoj Pasifao, Carmeo, Ananko. Vi vidas, estas tre diversaj anguloj, ĉu ne? Kaj do ni alvenas ĉe la galileaj satelitoj, ili estas kvar, la kvina ĉi tie sur tiu kunmetado estas nia luno, kaj tiel vi povas vidi, ke efektive ili havas grandecojn kompareblaj kun nia luno. Fakte nur Eŭropo estas malpli granda ol nia luno, Io, Ganymedo kaj Kalisto estas pli grandaj, Ganymedo cetere estas la plej granda luno de la tuta suna sistemo. Kial Galileaj lunoj, ĉar ili kompreneble estis malkovritaj de Galileo Galilei per tia lorno, kiu havis plingrandigon de ĉirkaŭ 20 foje. Ĉi tie estas iu reprodukto, kiu estas gardata en Kalifornio. Do en 1610 en januaro, sepan okan de januaro, li vidis la lunojn la unuan fojon, kaj tiel li rimarkis, ke estas objektoj kiu ne turnas ĉirkaŭ la Tero aŭ la Suno, sed ĉirkaŭ Jupitero, kaj tio plifortigis la sistemon de Koperniko kun Suno centre, pli ol Tero centre. Do, vidis tion per lorno, se vi rigardas per nuntempaj bonaj binokloj, vi ankaŭ povas tiel vidi Jupiteron kaj la kvar ĉefaj lunoj, kiuj formas efektive linion kun Jupitero, tiel oni tute facile rekonas ilin, ĉar efektive tio estas veraj lunoj, kiu formiĝis kune kun la planedo, ne estis iel ajn kaptitaj, do ili orbitas laŭ la ebenaĵo de la ekvatoro de Jupitero kaj kompreneble en la ĝusta direkto. Do, kiel ni konas tiuj lunoj, ĉefe dank al kosmoŝipoj aŭ kosmosondoj, kiun ni sendis tien. Unue en 73 kaj 74 estis la kosmoŝipoj Pioneer 10 kaj 11, kiu pasis tie kaj povis iomete observi Jupiteron pli ol la lunoj mem. Eĉ la Pioneer 10 pasis tro proksime de Jupitero en zono de forta radiado, kaj tio iom difektigis la kosmoŝipon. Baldaŭ poste estis la sondiloj kosmoŝipoj Voyager 1 kaj 2, kiu pasis do tiel proksime de Jupitero. Kiel vi vidas, tio okazis en marto 79 kaj en julio 79. Por la unua, kio okazas? Por la Hej. Bone? Ne, ŝi ne plu reagas normale al mia muso. Do, por la unua, vi vidas ke estas la blua trajekto, kaj ke ĝi pasis proksime de diversaj lunoj en lokoj kiuj estas blue indikitaj. Ĉu nun funkcias? Jes, bone.
do pasis tre proxime de Io, de distanzo de nur 12.000 kilometroi tie, pasis proxime de Ganymedo, de Europo de Callisto, kai pasis Voyager 2 cefe proxime de Ganymedo, je 62.000 kilometroi, anco proxime de Callisto, Europo, kai iom malpli de Io. Kai no, dank al ili ni jam malkovris multon. La posta sondilo estis Galileo. Ĝi estis tre obstakla, problemo plena misio. La ideo jam estis de sepdekvar. La projekto kun atmosfera sondilo por do sondi la atmosferon de Jupitero estis konceptita en sepdekses. En sepdeksep jam estis financita por lanĉo en okdekunu. Sed ĝi devis esti lancita per la spacopramo, kiu tiam ne estis preta. Poste oni pensis lanci en okdekses, sed ĝuste tiam okazis la katastrofo de Challenger, kaj pro tio denove estis prokrasto, kaj finfine ĝi estis lancita en okdeknaŭ. Galileo uzis pasadon apud plurai planedoi, la Terro, Venuso, por gaini rapidetson por atingi Jupiteron, devis iom spirali, profitis de la okazo por visiti asteroidoin Gaspra kaj Ida, kaj finfine alvenis ĉe Jupitero en decembro 95. Lanĉo Oktobro 89, alveno ĉe Jupitero decembro 95, pli ol 6 jaroj poste. Kaj tiam orbitado ĉirkaŭ Jupitero kaj regula renkonto de diversaj lunoj. Ankaŭ ĉi tie vi vidas tian skemon. Ĝi alvenis, faris unue iun tre longan orbitadon, poste iom malpli longai ellipsoi, kai tiel povis renkonti diversfoje Ganymedon, Callisto, Europo, kai tiel plu. Do, ni havas tiel bonajn bildojn de tiuj lunoj, ĉefe dank al Galileo ĝis nun. Kaj ni komencu per la plej fora, kiu estas do Callisto. Jen ĝi. Kai ĝi iomete je unua vido similas al nia luno kun multaj krateroj sur ĝia surfaco. Kai efektive, se ni rigardas la surfacon de pli proksime, estas multegaj krateroj kaj aliaj malebenaĵoj sur la tereno. De pli for, efektive, ja plej diversaj krateroj de ĉiuj grandecoj. Ĝi havas diametron de 4.800 kilometroj. Nia luno estas 3.475, io tiam. Ĝi orbitas distanco de 1,8, preskaŭ 1,9 milionoj da kilometroj de Jupitero, kaj ĝi faras revoluon, ĝi turnas ĉirkaŭ Jupitero en 16 tagoj kaj 16 horoj, laŭ niaj tagoj kaj horoj. Do. Jen ankoraŭ bildo ĝenerala de ĝi. Kaj do fakte tiu ĉi bildo mi pensas estis jam bildo de Voyager. Kiam ni iomete pli fortigas la kolorojn, ni ankaŭ vidas ke estas iomete diferenco de terenoj inter la polusaj regionoj, ke estas iomete pli bluecaj, violecaj, kaj la ekvatoraj regionoj, kiuj estas iomete pli verdecaj, sed tiu ĉi estas pli fortigitaj koloroj, ĉar la astronomo interesiĝas pri la diferencoj de terenoj multe pli ol pri la veraj koloroj. Kiam ni rigardas de tute proksime, ni trovas ion sufiĉe unikan, kiun ni ne kutimas vidi sur aliaj lunoj, tio estas tiuj multaj pintoj, kiuj estas pintoj de glacio sur la surfaco de Callisto.
Vi vidas ĉi tie, tio estas distanco de nur 5 kilometroj, kaj vi vidas ke estas multaj tiaj pintoj, kiuj povas eĉ atingi pli ol 100 metroj da alteco. Bone. Se ni rigardas terenojn, ni ankaŭ vidas ke estas lokoj kiel ĉi tie, kie estas pli malpli ŝtupoj en la tereno, do estis iam tektonika aktiveco de la krusto de Kalistoo, tiel ke foje unu parto de tereno estas pli alta ol alia parto, kaj la nigro inter la du estas simple la ombro, ĉar maldekstre estas pli alte ol dekstre. Ni vidas tre multaj krateroj, tiu ĉi bildo ne estas tre bone videbla, sed oni jes rimarkas ĉi tie tuta linio de krateroj. Ni vidos alian ekzemplon sur alia luno pli poste. Tio venas do de la fakto ke iu malgranda asteroido, kiam venas proksime de Jupitero, povas esti dispecigita de la tajdoj de Jupitero kaj tiel formi trajnon de malgrandaj asteroidoj, kaj tiam ili povas veni kolizii unu post la alia sur la surfaco, ĉar dume la luno turnas sur si mem, kaj pro tio venas tiaj linioj. Kio estis Kalistoo? Momento che mi havas ĝin. Yes. Do Kalistoo estis iu accompagnantino de la dino Artemisa, kaj ĉi tie vi vidas Kalistoo, ĉi tie vi vidas ŝajne Artemisa, sed fakte estas Zeŭso, kiu por kapti Kalistoo prenis la formon de Artemisa kaj tiel trompis ŝin kaj tiel povis amori kun ŝi. Ja, Zeŭso havis praktikojn ne tre akcepteblajn por kapti la multajn partnerinojn. Do, jes, Kalistoo estis nimfo de Artemisa, kaj ekzemple tiu ĉi estas pentraĵo de François Boucher, 1744. Nur de tiu ĉi mi havas la referencon de la pentraĵo, fakte. Mi pensas. Ni venas poste al Ganimedo, kaj ĉe Ganimedo vi vidas ke oni povas distingi diversajn regionojn, pli malhelajn kaj pli helaj. La malhelaj terenoj estas la plej malnovaj, ili ŝajne datumas de la komenco de la suna sistemo. La helaj terenoj estas simple iomete pli junaj. Kaj do tiuj diversaj regionoj tiam ricevas nomojn. Ĉi tie la granda malhela regiono ricevis la nomon Galileo regiono, kaj ĉiuj tiuj malhelaj regionoj ricevis nomoj de malkovrintoj de la lunoj de Jupitero. Do tiu ĉi estas Galileo regiono, tiu ĉi estas Marius regiono. Simon Marius estis germano, kiu verkis libron en 1614, kvar jarojn post la malkovro de Galileo, sed li asertis ke li observis la lunojn de Jupitero jam en fino de 1609, iomete antaŭ Galileo. Do ĉu vere, aŭ ĉu li nur estis kopiema, estas malfacile por certi. Ĉiukaze li uzis ankaŭ la julian kalendaron, dum Galileo jam uzis la gregoran kalendaron, kaj tiel ke se vere Marius trovis pli frue ol Galileo, estis nur diferenco de 1-2 tagoj. Estis vere ĵus antaŭe. Nun pri Ganimedo, eble ĝi jam estis malkovrita multe pli frue, estas indikoj en ĉinaj kronikoj ke iu Galde jam vidis ĝin en jaro -362.
kiel eblis, ĉu li jam havis lornon tiam? Ne, tamen ne, sed se vi estas en tre bonaj kondiĉoj, se vi havas ankaŭ bonan vidon, eblas vidi Ganimedon foje dudokule. Do povus esti, ke jam 2000 jaroj pli frue la ĉinoj konis Ganimedon. Kio alia? Jes, do la pli helaj regionoj ne nomiĝas regionoj, sed ili nomiĝas sulcus, kaj tiu ĉi estas la Uruk-sulcus ekzemple. Kaj ĉi tie tiu blanka elemento estas tre granda kratero kun elĵetaĵoj de glacio pli malpli ĉirkaŭe, kaj tiu ĉi estas la kratero Osiris. Ganymedo havas diametron de 5260 kilometroj, jam sufiĉe pli granda ol nia luno, kaj ĉefe tio signifas ankaŭ, ke ĝi estas pli granda ol Merkuro. Ĝi ne nur estas la plej granda luno de la tuta sunsistemo, sed eĉ pli granda ol la planedo Merkuro. Se tiuj lunoj turnus ĉirkaŭ la suno de si mem, anstataŭ turni ĉirkaŭ Jupitero, ili estus plenrajte planedoj, kompreneble. Do distanco al Jupitero iom pli ol 1 miliono da kilometroj, kaj rivoluo en nur 7 tagoj kaj 4 horoj. Tre rapide, ĉu ne? Terenoj, do ni jam vidis pri tiuj diversaj helaj malhelaj regionoj. Ni vidas ankaŭ, ke estas multaj linioj sur la krusto, kiu povas veni de fisuroj, fendoj kaj tiel plu ĉe tie. Kiam ni vidas la terenon, ni ankaŭ vidas krateroj, sed kiuj havas iom pli strangaj formoj ĉi tie, ĉar estas vere ofte tre malnovaj krateroj. Kaj jen ankoraŭ ekzemplo de tia linio de krateroj, ĉar iu asteroido estis dispecigita de la tajdo de Jupitero en trajno de pecoj. Jen ankoraŭ pli preciza bildo, kiu montras limon tre rektlinian inter malhela regiono maldekstre kaj hela regiono pli dekstre. La malhela regiono ĉi tie estas la Nicholson-regiono, kaj la hela dekstre estas la Harpagia-sulcus, por tiuj kiu volas iam avideblecon reiri surloke, ĉu ne? Jen ankoraŭ alia bildo, kiu montras tiuj multaj fendoj de la krusto. Jen kiel ĝi aspektas se oni superflugus ĝin. Kaj tre interese estas, ke okazas aŭroroj, aŭ kion ankaŭ oni nomas pulusaj lumoj sur la tero. Nun vi vidas, ke la loko kie ili troviĝas estas tamen jam sufiĉe for de la polusoj, do eble tiu nomo de polusa lumo ne tiom taŭgas, sed aŭroroj estas. Kaj ili troviĝas en difinitaj lokoj. Kiel tio venas? Tio venas de la fakto, ke Ganymedo troviĝas en la magneta campo de Jupitero, sed ĝi ankaŭ havas propran magnetan kampon. Estas la nura luno en la tuta suna sistemo, kiu havas vere propran fortan magnetan kampon. Kaj la interago de tiuj magnetaj kampoj ankaŭ faras, ke ĉi tie venas partikloj kun tre alta energio, kaj tiu kaŭzas tiuj aŭroroj. Poste oni ankaŭ vidas, ke tiuj aŭroj, la pozicio de tiuj aŭroj iomete tremas laŭ iu angulo, kaj diversaj elementoj de observado de Ganymedo pensigas, ke ĝi kaŝas sub sia krusto iun oceanon.
de ligva akvo. Kai unue por havi propran magnetan campon devas esti moviĝantaj partoj ene de la planedo, kaj do tiu oceano povas helpi krei la magnetan campon. Due tiu magneta campo estas en opozicio con tiu de Jupitero, kai se ne estus oceano, tiu tremado o libelado de la pozicio de auroroj devus varii kun 6 gradoj. Kun oceano ci devas varii nur kun 2 gradoj, kaj tio estas ke non observas ke ili varias nur kun 2 gradoj, kio estas plia indiko ke ekzistas tiu subkrusta oceano ĉe Ganimedo. Do tio estas tre interese. Kiel povas esti ligva akvo tiom for de la suno? La ekstera temperaturo sur tiu luno estas ĉirkaŭ -150 gradoj. Bone, sed kiam ni estas pli interne, estas pli da premo, eventuale eĉ pli da protekto de la ekstera mondo, kaj tio jam donas iomete pli da varmo, sed ne sufiĉe. Poste estas en la kerno mem ke povas esti iom da aktiveco, sed ĉefe denove estas la granda gravito de Jupitero, kiu knedas iom la luno per tajdaj efikoj, kaj tio ankaŭ donas varmecon. Plie, tiaj oceanoj verŝajne ne estas dolĉa akvo, sed sala akvo, kaj vi ĉiuj bone scias, verŝajne se okazas vintroj kun glacio ĉe vi, ke unu bona maniero por lukti kontraŭ la glacio sur la trotuaroj kaj tiel plu estas ĵeti salon, kaj do jes, salo helpas lukti kontraŭ frostiĝo. Do, jen kiel estas verŝajne la interno de Ganimedo. Unue iu krusto kun pluraj dekoj da kilometroj de glacio, poste oceano de sala akvo, poste denove tavolo de glacio, sed kiu ne havas la saman strukturon kiel la plej eksteran, kaj tiu diferenco de strukturo de la glacio ankaŭ helpas havi energion kaj varmon kaj tiel plu, kaj poste roka mantelo kaj interno koro kun parto ankaŭ de ligva fero kaj sulfido de fero. Bone, Ganimedo denove amata de Jupitero, sed ĉifoje ne temas pri virino, temas pri viro, kiu estis la plej bela de la tero, tiel ke ankaŭ Zeŭso enamiĝis al li, kaj ĉifoje li prenis la formon de aglo por preni Ganimedon sur siaj ŝultroj kaj porti lin al la Olimpio, kie li ne nur iĝis amanto de Zeŭso, sed ankaŭ la kelneristo de la dioj. Li verŝis la diajn trinkaĵojn al la dioj en la Olimpio. Ni do rigos al Eŭropo. Intertempe mi ankaŭ rigardu ke ŝajne diversaj homoj faras komentojn, eble iuj faras demandoj pri la partoj kiujn ni jam vidis. Mi estas demando pri diferenco inter asteroido kaj luno. Mi vidas de Ana. Dankon pro la demando, Ana. Do asteroido estas objekto kiu turnas ĉirkaŭ la Suno, dum Luno turnas ĉirkaŭ planedo. Do tiam la posta demando estas, kiu estas la diferenco inter planedo kaj asteroido, ĉar ambaŭ turnas ĉirkaŭ la Suno. Do por esti planedo oni devas esti iu sufiĉe
granda corpo, suffice sfera, kai oni devas esti la maestro sur sia orbito, oni devas esti sola, o oni devas regi pli malgrandai corpoi qui estas sur la sama orbito. Dum la asteroidoi estas tre multai malgrandai, kai ili existas en tre granda nombro sur similai orbitoi, sen che iu estas la maestro de la aliai. Do tiel ni scias che estas centoi da miloi da asteroidoi inter Marso kaj Jupitero, kaj same trans Neptuno estas ankoraŭ dekoj da miloi, se ne pli, da asteroidoi. Estas ĉefe tiuj du regionoj por asteroidoj. Cetere kelkaj asteroidoj promenas sur la orbito de Jupitero antaŭ kaj post Jupitero je distanco de 60 gradoj. Mi rajtas enĵeti, do tamen vi ankaŭ aludis al la diferenco inter vera luno kaj kaptita luno. Yes, effektive, do luno kiu ne naskigis kun la planedo, sed kiu antaŭe estis asteroido kaj iĝis luno, do iam komencis orbiti ĉirkaŭ planedo, tio estas tiu kaptita luno, kaptita asteroido kiu iĝis luno. Yes. Yes, kaj do estis tiu ankaŭ respondo de Edmund, kiam planedo ĝin kaptas, ĝi iĝas luno, yes, efektive. Ĉu vi restas tiel klare per binoklo? Yes, dependas de la kvalito de la binoklo, dependas kiom tremas viaj manoj se vi tenas la binoklo, o se vi havas piedon por ĝi. Yes. Ja, tripieda aparato prefere. La tre elaj punktoj en tiuj bildoj, ja, do mi ne scias en kiu bildo, eble ni revidos tion poste. Iu havis problemon, kaj manotremado estas problemo, yes, tutcerte. Demandion? Yes? Yes, mi ie legis che tiu asteroidoi inter Marso kaj Jupitero unue estis unu planedo kaj ial kaj laŭ tiu sciencfiksisto aŭ mi ne konas kiu en iu milito interplaneda tiu estis pafita kaj fariĝis tiuj multaj asteroidoj. Ĉu tio povas esti vera? Do, oni longe pensis che temis pri unu planedo kiu estis dispecigita pro la gravito dore de Jupitero. Nun la scienza teorio generale acceptita estas che ne male estis elementoi kiui povintus formigi al planedo, kun metigi por formi planedon, sed tio estis malebligita dore de la gravito de Jupitero. Do, bricoi de planedo kiu ne povis metis incune pro la influo de Jupitero. Kai interalie estas diversai distanzoi inter Marso kaj Jupitero kiu estas en resonanco kun la orbito de Jupitero kaj kie ne povas esti asteroido, ĉar se tie venas asteroido, la influo de la gravito de Jupitero forĵetas ilin de tiuj orbitoj. Do, estas ne realigita planedo. Bone, do, post tiu mallonga pauseto, ni daŭrigu kun la du sekvaj ĉefaj lunoj, kiu estas Eŭropo kaj Io. Jes, Eŭropo ne nur estas nia kontinento, ĝi ankaŭ estas luno de Jupitero. Kaj ĝi aspektas sufiĉe blanka, ne nur, ni vidos tion. Devas esti en la ĝusta loko, yes. Do, Eŭropo, ĝi estas la de ĉiuj lunoj de la suna sistemo tiu kiu estas la plej glata. Ĝi estas sufiĉe blanka brila, ĉar la tuta surfaco de ĝi estas glacio. Kun iomete da aliaj materialoj sur la glacio, sed tamen ĉefe temas pri glacio. Estas
kelkaj krateroj, sed tre malmultaj, ĉar tiu glacio ankaŭ tre regule renoviĝas. Estas antaŭturigita, do la surfaco restas ĉiam juna dank al tiuj renoviĝoj. Diametro 3100 pli malpli, o apenaŭ pli, ĉiukaze iomete malpli ol nia luno, nia luno 3475 proksimume, mi memorigas. Ni nun estas je 670.000 kilometroj de Jupitero, ĉiam pli proksime, do sufiĉas al Eŭropo 3 tagoj kaj 13 horoj por turni ĉirkaŭ Jupitero. La exacta coloro estas ie inter pli blanca kaj pli blua. La problemo ĉiam kiam oni fotas en la kosmo estas ke oni mankas komparon apudan por scii ĉu la vera koloro estas iomete pli blanka aŭ pli blua aŭ io alia. Sed do ĉiukaze tre aspekto de glacio, ne montoj, tre malmultaj krateroj. Mi pensas ke estas nur 5 kiu havas diametron de pli ol 25 kilometroj inter la krateroj, kaj do de ĉie tiu aspekto hela, sed tamen kun iom da ruĝecaj makuloj, linioj sur ĝi. Se oni iomete rigardas turnante ĉirkaŭ ĝi, jen. Kaj do multaj tiaj linioj, kiu do denove estas fendoj en tiu glacia krusto, kiu ankaŭ atestas ke estas multaj moviĝoj de tiu krusto, moviĝo sur kio denove kaj ĉefe ĉi tie tutcerte sur interna oceano. Vi vidas ankaŭ ke ili estas ruĝecaj, tiuj linioj ofte, do ruĝeca, tio verŝajne temas pri iom da salo o eventuale eĉ da pli roka materialo kiu estas tie kaj kiu verŝajne povas veni de pli sube tra la fendoj de tiu glacia krusto. Pro tio ili estas ĉefe laŭlonge de tiuj linioj. Kaj temante jes pri tiu sala oceano de Eŭropo, ne, fakte, kion mi volis, la rimarkon kiun mi volis diri ne estas pri Eŭropo, sed pri Ganimedo, kiun mi vidis ĵus antaŭe. Ganimedo estas ankaŭ tre granda, tiel ke oni pensas ke la kvanto de akvo en Ganimedo povas esti pli ol duoblo de la kvanto de akvo sur la tuta tero. Tre interesa. Sed do Eŭropo ankaŭ certe havas multe da akvo, eĉ se malpli ol Ganimedo. Pliaj bildoj de tiu krusto kun tre multaj linioj, kaj en bildo kiel tiu ĉi vi vidas ke ankaŭ tiuj linioj donas limojn al pluraj pecoj, do vere estas kiel blokoj de bankizo, kiu povas veni unu supre de la alia. Ĉi tie oni havas unu blokon kiu venis supre de fendoj, kaj do vere oni vidas ke tio multe moviĝas de tie. Sur tia bildo oni eĉ povus kredi ke temas pri mapo de urbo o io tia, ĉar estas tiom da linioj, kaj ĉi tie ekzemple distanco inter paralelaj linioj tipe estas ĉirkaŭ 1 kilometro, por doni al vi ideon pri la grandeco. Ankaŭ ĉi tie oni tre klare vidas ke estas multaj blokoj, do vere iu krusto kiu estas iu bankizo kiu estas dispecigita en multaj partoj, kaj vere estas multe da tektonikaj movoj en tiu bankizo. Oni vidas tion en tre multaj de tiuj bildoj. Jen ankaŭ alia bildo de pli proksime. Yes, ekzemple ĉi tie, mi sciis ke mi havis iun pli da informoj pri tiu bildo. Tiu ĉi bildo ekzemple nomiĝas la kaoso de Connemara, tiu nomo el Irlando.
kai ĉi tie la diversaj blokoj kiun vi vidas havas longecoj ĝis 12 kilometroj. Do mi diris malmultaj krateroj, tiu ĉi estas la plej granda de ili, ĝi nomiĝas Puil, aŭ la dua plej granda. Ne, fakte, pardonu, la Puil estas la sekva. Yes, tiu ĉi estas alia, mi ne havas ĝian nomon. Tiu ĉi estas la Puil. La centra parto ĉi tie havas diametron de 26 kilometroj. Do tio donas ideon pri la grandeco de la tuto. Kaj do ĉi tie vi bone vidas ke estas elĵetaĵoj de blanka glacio laŭ linioj ĉirkaŭe. Do denove iu asteroido venis krei tian krateron batante sur tiu ĉi luno, koliziante tiun ĉi lunon. Ni ankaŭ vidas ke estas rondaj makuloj, kiujn oni nomas lentugoj, same kiel la makuloj kiujn oni povus havi sur la vangoj ĉe homoj. De kio tio venas? La plej akceptata klarego estas ke estu iomete pli varma glacio kiu venas de sube kaj pro sia propra varmeco, do tute relativa, restas tre malvarma, sed iomete malpli malvarma ol la ĉirkaŭa glacio, ĝi tamen iras supren kaj tiel povas aperi ĉe la surfaco. Ankoraŭ multaj strukturoj de linioj en plej diversaj orientiĝoj sur tiu ĉi bildo. Do mi simple gardis multaj de tiuj bildoj, ĉar tio montras iom da diversecoj tamen, sed ĉie linioj kaj makuloj. Tiu ĉi bildo estas farita el datumoj de la spacoteleskopo Hubble en decembro 2012 kaj la bluaj regionoj ĉi tie sube estas regionoj kie Hubble vidis hidrogeno kaj oksigeno. Kaj oni pensas ke tiu hidrogeno kaj oksigeno venas de, aŭ oni calculas y concludas que tiu hidrogeno kaj oksigeno venas el akvo, kiu estas puĉita de la luno Eŭropo per gejzeroj al la spaco. Do vidas sufiĉe altaj gejzeroj estas verŝajne tie kaj tio estas proksime do de la suda poluso de la luno. Do jen kiel oni reprezentas tiajn gejzeroj, estas la oceano tie sube kun iuj kamenoj kiuj ebligas al akvo elveni kaj esti spruĉata per gejzeroj tiel al la ekstero. Vi vidas ankaŭ spruĉaĵoj de Io, sed tio estas alia tipo de spruĉaĵo, pri kiu ni parolos post kelkaj minutoj. Kaj kompreneble Jupitero videbla tiam en la cielo de Eŭropo. Ĉi tie estas la fenomeno de diapiro, kiu indikas efektive ke akvo aŭ glacio iomete pli varma povas iel grimpi tra la ĉirkaŭa tereno kaj veni proksime de la surfaco por formi tiuj lentugojn, kiujn ni vidis antaŭe. Do, tre interesa luno, tutcerte granda oceano de sala ligva akvo, kaj kiu diras akvo, diras ebleco de vivo, kompreneble. Jes, vivo sub krusto sen aliro al la suno, ĉu vere tio eblas? Jes, profunde de la teraj oceanoj ni malkovris tiajn lokojn kun hidrotermalaj kamenoj, kiu donas energion tie, kaj ĉi tie dekstre tiam ni havas diversaj estaĵoj, vivantaj estaĵoj, kiu tie povas kreski funde de la teraj oceanoj sen iu ajn influo de la suno. Ili dependas de la energio de tiuj termalaj kamenoj, ne de la suno. Do jes, tio eblas.
kai do oni volas esplori tiujn lunojn Eŭropo, Ganymedo, ankaŭ Kalisto, por vidi kia grade effektive estas oceano en ili, kaj kia grade li povus ŝirmi iun formon de vivo. Cetere, kiel atingi tiu oceano eble ne estas tiom evidenta, do ni jam havis ideon sendi iu roboto por bori tra la glacio, kiu kiam ĝi atingas la akvon liberigas alian roboton ene de ĝi, kiu estas submara ŝipeto, kiu povas esplori en la akvo, sed post la malkovroj de Hubble oni rekonsideris donitaĵojn de Galileo el 97, kiam ĝi pasis proksime de la suda poluso de Eŭropo, kaj oni vidis ke eble ĝi precize pasis tute proksime de unu el tiuj gejzeroj. Kaj do ankaŭ estas la ideo ke kosmoŝipo povus pasi en unu el tiuj gejzeroj kaj eble tie malkovris spurojn de vivo. Kvankam tio ne estas tre evidenta, ĉar la radiado de Jupitero proksima tuj detruas molekulojn kaj elementojn de vivo kaj tel plu. Pro tio Hubble vidis hidrogeno kaj oksigeno dise multe pli ol hidrogeno kaj oksigeno kune, kio estas akvo. Do jen kio estis Eŭropa. Filino de Agenor, kiu li estis reĝo de Tir, do ŝi estis el Fenicio, kaj ŝi estis la patrino de la reĝo Minos. Ni antaŭe vidis la edzinon de Minos, jen la patrino de Minos, kaj do ambaŭ estis amatinoj de Zeŭso. Kaj ŝi estis portata de bovino, transformita al bovino por fuĝi la koleron de la edzino de Zeŭso, kiu ne tro aprezis, ke Zeŭso havis tiom da amatinoj, kompreneble. Bone. Do ni ĵus vidis ke estas tri lunoj tre interesaj pro oceanoj, pro eblaj lokoj de vivo, kaj estas tiom interesa ke Eŭropo, nun la kontinento Eŭropo, volas esplori tiujn lunojn, kaj ni estas nun konstruantaj la kosmoŝipon JUICE, por Jupitero Aesimuns, ja mia prononco de angle estas absolute malbona, mi pardonpetas, Explorer, do esploristo de la glaciaj ludoj de Jupitero, tio formas JUICE, suko, kaj do estas tia kosmoŝipo, kiu nun estas konstruata. En pasinta monato estis liveritaj ekzemple tiuj sunaj paneloj por la kosmoŝipo, kiu havas surfacon entute de 85 kvadrataj metroj, do vere tre grandaj, ĉar ja oni devas iri tre for de la suno, kaj ĝi havas diversajn brakojn por servi kiel radaro kaj magnetometro, kaj kameraoj, kaj spektrometroj, kaj diversaj entute dekunu instrumentoj por povi pli bone pristudi tiujn lunojn, ĉar ili estas tiom interesaj. Antaŭe fakte estis duobla projekto, la ESA, la Eŭropa Spacagentejo, devis sendi iomete alian formon ĉi tie al Ganymedo, kaj la NASA, la usona, devis sendi samtempe kosmoŝipon al Eŭropo. Sed estis problemoj de financado je la flanko de la usonanoj, do finfine la eŭropanoj iomete ŝanĝis la projekton, kaj tio iĝis JUICE anstataŭ Jupiter Ganymedo orbitilo, kaj do ni faras tion sendepende unu de la alia. Tamen la usonanoj pensas sendi en 2025 Europa Clipper, kiu tamen estos kosmoŝipo al Eŭropo. Nia projekto do ĉefe pristudos Ganymedon, sed ankaŭ esploras aldone iomete Eŭropon kaj Kaliston.
Ĝi startos en junio 22, do post 1 jaro kaj duono. Jam. Do ni forlasas Europon kun tiu ĉi bela bildo, kiu estis farita de New Horizons. Ja, cetere, se vi vidas mian bildon, mi havas toĉemizon kun New Horizons sur mi. Do tiu estis kosmoŝipo kiu iris al Plutono kaj eĉ al pli fora asteroido Ultima Thule, kaj ĝi pasis proksime de Jupitero por ricevi helpon al rapideco, gravita assisto til nomata, kaj tiam povis fari tian belan bildon de Europo kaj Jupitero. Kaj ni alvenas alla lasta el tiuj grandaj ĉefaj planedoj, io ankaŭ ege interesa, ege bela, multaj koloroj kiel vi vidas. La duone poetaj homoj parolas pri ĝi, pri pizza, pizzo, dum la plej malpoetaj parolas pri unu vorto eskapas al mi, pardonu, pri putrita oranĝo. Sed do, laŭ mi, tre belaj koloroj, estas eble mia preferata luno en la suna sistemo. Ĝi havas diametro 3600 km, iomete pli ol nia luno, distanco al sia planedo 421.000 km, iomete pli ol nia luno, 380.000 por la nia, rivoluo 1 tago 10 horoj kaj duono, estas tiuj 42 horoj kaj duono, kiun mi diris pri 1 monato de Jupitero. Multaj belaj koloroj. Tiu ĉi estas la bildo kun la plej veraj koloroj, kaj do kial estas tiaj koloroj? Ĉefe pro sulfuro. Kaj sulfuro povas preni diversajn aspektojn. Yes, do estas lokoj kie ni vidas blankaj grizaj elementoj, ĉu ne? Tiu blankaj grizaj estas frosta dioksido de sulfuro. Estas loko kie ni vidas flavan kaj verdan. Tiu flava kaj verda estas sulfuro. Pli proksime de la polusoj ni havas regionoj kiuj estas pli ruĝecaj, brunecaj, kaj tie estas ankaŭ sulfuro, sed difektita de la radiado de Jupitero. Jen kiam ni turnas ĉirkaŭ io, kiel ĝi aspektas. Aŭ jen laŭ diversaj anguloj. Ni havas tute belaj bildoj sur la surfaco, kiu tute ne similas al la antaŭaj, ĉu ne? Denove io tute alia luno, tio estas tiom interesa, ke ili estas tiom diversaj tiuj lunoj. Kaj jen kion ni povas observi ĉe la rando tiu ĉi luno, ĉu denove gejzeroj? Jen ili ankaŭ fotita de pli proksime, do ne, tio estas, ja, tio estas vulkanoj. Tiu ĉi luno estas la plej vulkana objekto de nia tuta suna sistemo. Do ni havis la ŝancon per diversaj diversaj kosmoŝipoj jam rimarki tiujn erupcioj. Ekzemple ĉi tie tio ĉi estis fotita de Galileo en 97, kaj ni havas unu erupcio ĉi tie, kaj samtempe alia erupcio ĉi tie. Ili estas pligrandigitaj dekstre. Tiu ĉi kiu estas ĉe la rando, tio estas Pilan-Patera, kun plumo elĵetaĵo de la vulkano, kiu atingas altecon de 140 kilometroj.
ege alte. Dum tiu ci estas Prometeo, kiu atingas altecon de 75 kilometroi. Jen kiel aspektas unu el tiaj telnomataj patera, do ne estas vulkano en formo de monto, kiel ni havas ofte sur Tero, sed en formo de depresio, do de terreno que estas pli sube ol la apudaj terenoj, kaj ne estas klare ĉu temas pri colapso de la terreno, kiam sube ĉambro de magmao malpleniĝis, kio estas la kutima formiĝo sur Tero, o ĉu tiu formiĝis per eksplodo o per ancora alia fenomeno. Ĝi pleniĝas per lago de lafo, kaj sur tia lago aperas krusto, kiam la supera tavolo malvarmiĝas. Sed tiam tiu malvarmiĝinta krusto iĝas pli kaj pli peza, tiel ke post iom da tempo ĝi droniĝas en la suba ligva lafo. Kaj tiam ĝi remoltiĝas, refandiĝas en tiu lafo, kaj alia la parto de ligva lafo iĝas la nova krusto, kaj tiel plu, do estas cikla fenomeno de krustiĝo kaj refandiĝo. Jen ankoraŭ alia, ĉi tie estas la patera Tupan. Ne, pardonu, la antaŭa bildo estis Tupan, yes. Ĉi tiu estas Tvastar. Yes. Nun, se oni rigardas diversaj vulkanoj, ili havas plej diversaj aspektoj. La A troviĝas ĉi tie dekstre, la B troviĝas tie supre, la C troviĝas ĉi tie pli centre, la D pli sude. Ekzemple ĉe la B vi vidas iom pli rozeca aspekto, kiu estas vere frostigita. Elĵetaĵoj, frostigita sulfura elĵetaĵoj proksime de la polusoj. Kaj tiel plu. Sur io pli ol 400 vulkanoj estas aktivaj kaj oni preskaŭ konstante vidas erupciojn sur ĝi. Jen ankoraŭ alia bildo. Tiu ĉi estas la patera nomata Zal-patera, de kiu elfluas multe da lafo kaj diversaj koloroj pro diversaj freŝecoj kaj tiel plu. Kial tiom da vulkanismo? Tio estas ankaŭ ne nur unue pro la tajdo farita de Jupitero, sed tiu tajdo estas ankoraŭ pli fortigita de la rezonanco inter la orbitoj de Io, Eŭropo kaj Ganimedo. Kiel vi vidas, dum Ganimedo la plej ekstera faras unufoje la rondon, Eŭropo faras ekzakte 2 rondon de Jupitero kaj Io ekzakte 1 rondon, 1 revoluon ĉirkaŭ Jupitero. Kaj tiu rezonanco helpas ke la orbitoj de tiu lunoj restas pli elipsaj, ol se ne estus, tiam ili estus pli sferaj. Kaj la elipsa aspekto faras ke foje la luno estas iomete, do ne estas fortaj elipsoj, sed tamen la luno estas foje iomete pli proksime, foje iomete pli for de Jupitero, kaj tio helpas havi pli grandan tajdan efikon. Kaj do tiu faras internaj frotiĝoj, donas varmecon kaj donas sufiĉe de energio por havi tiun vulkanismo. Jen en infraruĝo oni vidas aktivaj vulkanoj, ekzemple sude estas vulkanoj Pele, Raiden kaj Marduk, kaj tiu ĉi estis nova, kiu ne jam estis vidita antaŭ tiu ĉi observo. Tie supre estas una plej grandaj, tiu Tvastar, kiu ni jam iomete vidis pli frue, kaj vi vidas ke estas
ruĝa ringo ĉirkaŭe, do tio deore estas kiel agas la sulfuro. La sulfuro estas ĵetita en paro de atomoj, sed en mezgranda distanco ĝi metas sin en formo de triopoj kaj kvaropoj de atomoj, kaj tiu prenas tiun ruĝan koloron, dum pli for ĝi metas sin en pli stabila kombino de sulfuroj, kiu atingas ok atomoj de sulfuro kune, kaj tiam ĝi estas pli flava verda. Ĉi tie estas alia, ĉi tie estas Pelé, kiu ankaŭ havas tian ruĝan ĉirkaŭaĵon, kaj ni vidas ke inter mi pensas ke estas aprilo kaj septembro. Yes, aprilo maldekstre kaj septembro naŭdeksep-dekstre Galileo vidis ke jam komplete ŝanĝiĝis la aspekto, ĉar intertempe el tiu ĉi nigra regiono kiu estas Pilan-Patera, venis multe da elĵetaĵoj, estis iu nova erupcio kiu formis ĉi tiun nigran deponaĵon tie. Do nigra estas pli rogo, malpli da sulfuro, fakte. Jen ankoraŭ aliaj bildoj kiu montras evoluoj tiaj. Ne nur estas vulkanoj, cetere ankaŭ estas montoj, kaj tiu venas de tektoniko, do iu parto de ebenaĵo kiu estas levita supre de alia, kaj tiam la rando formas tiaj klifoj, kiel vi vidas ĉi tie. Tiu ĉi nomiĝas Monĝibello. Kaj nun io estas la plej proksima de Jupitero, do ĝi estas plej ankaŭ kaptita de la magneta kampo de Jupitero, kaj ĝi ĵetas multe da materialo, kiu tiam povas esti ionigita kaj prenita de tiu magneta kampo, kaj tiu formas diversaj nuboj. Unue vi vidas tiu ĉi ruĝa nubo en formo de toruso, kaj ĝi estas klinita kompare kun la orbito de Io, ĉar la magneta kampo de Jupitero estas tiel klinita, kaj do tio estas jonoj kiuj estas tiel forportitaj. Poste vi vidas ĉi tie tiu ĉi verda tubuso, tiu estas elektra kurento kiu okazas laŭ linioj de magneta kampo, kaj tiu venas frapi Jupiteron ĉe la polusoj, kaj tiu estas videbla en auroroj de Jupitero, kiun ni vidos en posta bildo. Kaj estas ankaŭ materialo kiu ne estas ionigita, kaj tiu formas flava nubo kiu restas ĉirkaŭ la planedo. Do tiel estas multaj interagoj inter la magnetokampo de Jupitero kaj Io. Jen auroro sur Jupitero, la auroroj de Jupitero estas konstantaj, male al tiu de la Teroj, kiu ne ĉiam okazas, kaj en tiuj auroroj oni trovas punktoj. Tiu ĉi estas la piedsigno de Io, kial venas tiu verda kurento kiun ni ĵus vidis, tiu ĉi estas Ganimedo kaj Eŭropo. Ĉiuj formas tiaj signoj en la auroroj de Jupitero. Do jen ankoraŭ tre belaj tiaj bildoj de erupcioj ĉi tie pro Dvastar. Tio estis fotita de New Horizons, de kiu mi havas la toĉemizon sur mi, kaj jen denove eĉ animacio de tia erupcio. La erupcioj povas atingi eĉ 400 kilometroj de alteco, tiu ĉi erupcio atingis altecon de 330 kilometroj, kaj la longeco estas 700 kilometroj, do vere tre granda, ĉu ne? Bone, Io eĉ povas esti uzata por aliaj aferoj. Ĉi tie temas pri eksperimento kiu okazis en 1676 kaj eĉ en antaŭaj jaroj. 1676. Temas pri tio, kiam oni vidas ke Io venas el la ombro de Jupitero. Do kiam ĝi revoluas ĉirkaŭ Jupitero, ĝi povas pasi en la ombro de Jupitero kaj aperi el la ombro de Jupitero.
kai oni observas kiam estas la apero en Augusto. Oni scias ke estas 46 rivoluoj de io ĝis novembro. Kaj do oni scias ke en tiu dato en novembro oni devus vidi la apero de io. Sed la dana astronomo Ole Römer, kiu laboris en la observejo de Parizo, calculis ke oni vidos tiun aperon de io tiam kun 10 minutoj de malfruo. Tion li prediktis jam en Augusto, kaj efektive tio realiĝis, kial, ĉar la Tero en novembro troviĝas en alia pozicio ĉirkaŭ la Suno, kaj la lumo kiu venas de la apero de io devas fari pli grandan distancon por atingi nin en novembro ol en Augusto. Kaj tiu pli granda distanco estas parkurita, irata de la lumo en 10 minutoj. Do tiel li faris la unuan sciencan eksperimenton kiu pruvis ke la lumo havis finitan rapidecon, kio en la 17. jarcento estis tute ne ofte kredata de plejparto de la sciencistoj. Bone, lastaj bildoj de io. Kiu estis io, tiu ci estis pastrino de Hera, Hera estante la edzino de Zeus, kaj Zeus ĉifoje prenis la formon de nubo por povi amori kun ŝi aŭ seksumi kun ŝi. Sed Hera preskaŭ kaptis tion, kaj do tiam Zeus transformis ŝin al bovino. Ankoraŭ belaj bildoj de New Horizons. Estas fakte du apartaj bildoj, Jupitero kaj Io, sed inter la plej belaj kiun ni havas. Se vi vere fotas kiel Galileo faris, tiam vi havas tian bildon, do Io estas efektive multe malpli granda ol Jupitero, ĉu ne? Kaj estas la ombro de ĝi sur la nuboj de Jupitero. Fakte la pluraj lunoj povas pasi samtempe antaŭ Jupitero, vidata de la Tero. Tre ofte okazas ke du lunoj pasas samtempe, tre malofte okazas ke tri lunoj pasas samtempe. Tio ĉi okazis la 22 de januaro 2010, io tia, kie mi havas la daton. Yes, 22 januaro 2010, sed la sekva okazo estos nur en 2032. Do ne tiom ofte, ĉifoje 10 jaroj inter du pasadoj. Kaj do ĉi tie vi vidas Eŭropo kaj ĝia ombro, Kalisto kaj ĝia ombro, kaj Io, kiu jam baldaŭ forlasas la ringon de Jupitero. Ni finas per la familia bildo de la kvar lastaj lunoj, la plej internaj estas Metiso, Adrasteo, Amalteo kaj Tebo. Ili ĉiuj estas multe pli proksime de Jupitero. Ili ne estas tiom malgrandaj. Amalteo havas tamen longeco de 250 kilometroj. Tamen, malgraŭ ke Galileo pasis tre proksime de ĝi, ni ne havas vere bonajn bildojn, kiel vi vidas. Ja, pri Amalteo, ni notu ankaŭ tuj la kratero Pan ĉi tie, kiu havas larĝeco de 100 kilometroj, do estas giganta kratero por luno de nur 250 kilometroj. Ĝi havas profundeco de 8 kilometroj, estas alia kiu eĉ havas 16 kilometroj da profundeco de la alia flanko. Ja, do Galileo pasis en distanco de nur 160 kilometroj de Amalteo, vere ege proksime, sed tamen ne sukcesis fari bonajn fotojn, ŝajne la NASA neniam publikigis belajn fotojn de ĝi. Ĝi estas glacia plejparte, tio signifas ke denove temas pri io kaptita asteroido,
o se estas vera luno, ĉar ĝia promenas en la ĝusta direkto kaj pli malpli en la ĝusta ebenaĵo, povas esti ke ĝi estis formita multe pli for kaj ke ĝi poste venis pli proksime al Jupitero, sed glacia korpo ne povus formiĝi tie. Bone, do diversaj tiaj bildoj. Amaltea, ĉi tie estas Amaltea, estas tiu kaprino, ĉar fakte temis pri kaprino o en aliaj versioj nimfo, kiu nutris Zeŭso kiam li estis infano. Jen ankoraŭ bildoj de Tebo, Amalteo, Metiso. Kaj fakte vi jam vidis ilin antaŭe, ĉar tiu bildo kiu ni ĵus vidis antaŭe ne nur montras Eŭropo, Kalisto kaj Io antaŭ Jupitero, sed ankaŭ Amalteo, tie unu punkto, kaj ĝia ombro alia punkto tie, Tebo ĉi tie, kaj ĝia ombro denove du punktoj ĉi tie. Do fakte sur tiu ĉi bildo estas kvin lunoj kiu samtempe pasas antaŭ Jupitero, ke estas videblaj. Vidu, oni donas multon al vi. Dankon. Kaj ni finas per la ringoj de Jupitero, ĉar jes, ne nur Saturno havas ringoj, ankaŭ Jupitero, li estas tre malgrandaj, feblaj. Tiu ĉi estas mozaiko de fotoj faritaj de Galileo, kaj tiu ĉi jam estis farita de Voyager la dua en julio 79. Estis Voyager la unua, kiu malkovris la ringoj de Jupitero en 79. Kaj tio rilatas al la lunoj, ĉar tiuj kvar kiuj ni ĵus vidis, Adrasto, Metiso, Amalteo, Tebo, estas la lunoj kiu gardas la limojn de tiuj ringoj, de la ĉefa kaj de la tre feblaj ĉirkaŭaj ĉi tie. Do, ni komplete finas per lastaj bildoj kiu montras tiuj diversaj lunoj ankoraŭ kun Jupitero. Tiu ĉi estas bildo farita de la Hubble spacoteleskopo kun ĉi tie Ganimedo. Ĉi tie estas Io, vidita de Cassini, kaj ankaŭ ĉi tie. Do Cassini kiu iris al Saturno, kaj ankaŭ pasis ĉe Jupitero. Ankaŭ amatora, sed preskaŭ profesia teleskopo el Aŭstralio faris tian bildon de la lunoj kiu pasas ĉirkaŭ Jupitero. Kaj mi finas denove per la kombino de la fotoj de New Horizons. Mi dankas vin pro via atento kaj pacienco, ĉar mi denove estis tro longa. Mi pardonpetas. Kaj mi rigardu, ĉu estas aliaj demandoj. Dankon, Bernard. Ĉu demando Diana? Neniu, mi ĝuis la tutan. Dankon. Ĉu aliaj domina vidas la bildojn nun? Do pri akvo sur lunoj, mi diris ke Kalisto, Ganimedo kaj Eŭropo havas akvon, verŝajne ligvan sub la surfaco. Male Io estas la plej seka objekto de la tuta suna sistemo. Kaj Eŭropo, efektive, estas tre probabla loko por vivo en nia sunsistemo. Iom simile Encelado, kiu estas luno de Saturno, kiu ankaŭ havas gejzeroj, kaj tie tute klare videblaj gejzeroj. Kaj tio pensigas ke anstataŭ ke la luno en la universo ĉefe troviĝu sur planedoj kiel nia Tero, eble ĝi estas pli ofta en subkrustaj oceanoj de lunoj kiu orbitas gigantaj gasaj planedoj, ĉar de tio estas tre multaj tra la universo. Ĉu ankoraŭ estas demandoj? Ĉu mi povas demandi ion, bonvole? Yes, volonte. Pri lastaj lumbildoj, en kiuj estis vidataj la ombro de tiuj lunoj sur Jupitero,
kion vi konkludas, ĉar mi ne scias ĉu la ombroj estis malpli grandaj ol la lunoj mem aŭ estis pli granda kaj estis mi ne vidis duon ombron, ĉu vere ne ekzistas tia duon ombro kaj estas kiel lazera lumo, ni diru la lumo de suno? Do certe existas duonombro, sed kia grade ĝi estas bone fotebla sur Jupitero. Jupitero estas gasa planedo, do estas nuboj, ne estas iu clara fixa ekrano sur kiu estas projekcitaj tiuj ombroj. Mi pensas ke ĉefe pro tio ili estas oni ne bone vidas ĉu pli granda aŭ malgranda kaj la duonombro kaj tel plu, sed certe estas, sed mi ne capablas diri pli pri ĝi. Mi supposas che de Jupitero la suno aspectas malpli granda, do multe malpli granda ol de la Tero, ĉu ne? Ja, Jupitero estas kvinfoje pli for de la suno ol la Tero. Kaj via alia demando estas ĝenerala, ne pri tio, ke oni ĉiam angoras pri tio, ke la homa raso foraperu pro varmiĝo aŭ iu trafo de asteroido kaj tiel plu. Kie estas sekura se homo volas iri krom la Tero? Laŭ vi, kie estas ebla, plej ebla? Kaj ĉu se esti en iu spacŝipo aŭ sur Luno, ĉu ni estos sekuraj? Sigureco krom en la Tero estas tre malfacile por atingi. Ĉie estas problemoj de manko de atmosfero aŭ sur Venuso de ege peza, acida, terure danĝera atmosfero. Ĉie estas danĝero de radiado, kiu estas tre malbona, tre mortigaj, tre malbonaj por la vivo. Estas manko de ligva akvo facile atingebla kaj de nutraĵoj kaj tel plu. Do mi ne scias kiun oni povus rekomendi. Ne ekzistas fuĝejo. Dankon. Ne, prefere iomete pli bone traktu nian planedon. Saluton. Yes? Yes, mi estas Sasha, do mi havas demandon al vi. Do mi ne havas ŝaltitan kameron, mi pardonpetas. Sed mi volas demandi, do oni ofte scias la temperaturo de la aero pli malpli sur tiuj lunoj, sed ĉu vi scias ekzemple la temperaturon de la akvo aŭ sur Ganimedo kaj Eŭropo aŭ supozon pri kia akvo estas? Ne, oni nur havas supozon, do dank al tio ke estas sala, ĝi povas esti lingva malgro ke ĝi estas sub 0 gradoj, sed ankaŭ ĉiam estas kombino ankaŭ kun la premo. Se vi havas pli premitan akvon, ĝi povas esti des pli malvarma kaj tamen lingva. Do estas malfacile. Estas teorioj pri tio ke povas esti eble fonto de energio ĉe la subo de tiuj subkrustaj oceanoj, aŭ ke estas energio pro la diferenco de tipo de glacio inter sube kaj supre kaj tel plu. Estas tiom de hipotezoj ke estas malfacile scii. Do veraj astronomoj certe kalkulas kaj faras hipotezojn, sed estas tro da hipotezoj. Do mi mem ne bone scias kiujn hipotezojn ni faras, sed mi scias ke ĉiukaze estas diversaj hipotezoj kaj do diversaj taksadoj. Elkoran dankon. Mi volas demandi, ĉu mi rajtas? Yes, Antoni. Kiel povas okazi ke estas asteroidoj kaptita kiel luno satelito de planedo, ĉar laŭ mia kompreno, se du kosmaj korpusoj preterpasas unu la alian, ili venas laŭ iu iu pado, kaj preterpasas kaj sfingiĝos ĉirkaŭ unu la alian kaj foriras en laŭ la sama rapideco kiel ili alvenas, proksimiĝas. Do iu devas okazi por ke oni
perdas la relativan rapidecon, sed kio estas la kutima causo de tiu? Do, tio che vi diras giustas como un elemento, estas che vi diras che li foriras kun la sama rapidezo. Tio ne. Esas presque nebla che li foriru kun la sama rapidezo, depende de la relativa directo e angulo che del blu, ili foriras kun pli granda o pli malgranda rapidezo. Unu rilate alla lia, che rilate alla suno. Relative. Precise pro tio, la cosmoŝipoj venas proxime de planedoj por gajni rapidecon por iri al pli fortaj. Sed do komplete dependas de la anguloj de alveno de la relativaj rapidecoj kaj del blu, kaj povas esti gajno de rapideco o malgajno de rapideco. Sed efektive estas tute malfacile tiom bone perdi la rapidecon ke vi por komenci orbiti. Tio devas esti tre precizaj anguloj, kaj do tio ne estas tiom evidenta. Eble pro tio Jupitero havas nur 70 aŭ 200 ludoj kaj ne 20,000 aŭ io tia. Kaj ja estas malfacile modeligi ke asteroido estas kaptita efektive. Sed estas ŝanĝo de relativaj rapidecoj, ĉar kion vi gajnas alproksimiĝante, vi ne same perdas kiam vi foriras, kaj do denove dependas ĉu vi venas en la ĝusta direkto aŭ en la kontraŭa direkto kaj del plu. Do vi diras ke devas esti influo de ekzemple la suno. Ne. Sed mi diras che la relativa rapidezo de unu rilate alla lia ŝanĝas, kaj la relativa rapidezo de la du korpoj rilate alla suno ankaŭ ŝanĝiĝas alimaniere ol ŝanĝiĝas la rapidezo de unu rilate alla lia. Yes, dankon. Mi konsentas ke vi diras ke estas komplike modeligi la fenomenon. Do, ok, dankon. Mi bonvolu. Ĉu ne plu estas alia demandoj? Ne. Tiam mi dankas al vi, Bernard, per tiu belega kaj profunda prelevo pri la lunoj de Jupitero.